And we're back with our verbs playlist for today, and we're gonna look at the verb qesh, which means to laugh. As always, we'll conjugate it in the present and future tense with examples, a paragraph, and some new vocabulary. In the present tense, I laugh. Un qesh, I laugh. Ti qesh, you laugh. Ai, ajo qesh, he, she laughs. Ne qeshim, we laugh. Ju qeshni, you laugh. Ata or ato qeshin, they laugh. For example, un qesh kur dëgjoj një histori qesharake. I laugh when I hear a funny story. Un qesh kur dëgjoj një histori qesharake. Ti qesh shumë gjatë filmave komedi. You laugh a lot during comedy movies. Ti qesh shumë gjatë filmave komedi. Ata qeshin së bashku me miqtë e tyre. They laugh together with their friends. Ata qeshin së bashku me miqtë e tyre. In the future tense, I will laugh. Un do të qesh. I will laugh. Ti do të qeshësh. You will laugh. Ai or ajo do të qesh. He or she will laugh. Ne do të qeshim. We will laugh. Ju do të qeshni. You will laugh. Ata or ato do të qeshin. They will laugh. For example, unë do të qesh kur ta shoh atë video. I will laugh when I see that video. Unë do të qesh kur ta shoh atë video. Ti do të qeshësh me këtë shaka. You will laugh at this joke. Ti do të qeshësh me këtë shaka. Ne do të qeshim shumë gjatë festës. We will laugh a lot during the party. Ne do të qeshim shumë gjatë festës. A practice paragraph using the verb in both tenses at the same time. Unë qesh shpesh kur kaloj kohë me miqtë e mi, ndërsa ti qesh kur dëgjon histori interesante. I often laugh when I spend time with my friends, while you laugh when you hear interesting stories. Ne qeshim së bashku sepse na pëlqen të krijojmë momente të bukura. We laugh together because we like creating beautiful moments. Edhe familjarët tanë qeshin kur mblidhemi të gjithë bashk. Our family members also laugh when we all gather together. Kam vendosur se do të qesh akoma më shumë dhe të jem më pozitiv, ndërsa ti do të qeshësh kur të kujtosh momentet tona të bukura. I have decided that I will laugh even more and be more positive, while you will laugh when you remember our beautiful moments. Së bashku, ne do të qeshim dhe do të shijojmë çdo moment. Together, we will laugh and enjoy every moment. As is our custom, a vocabulary list from the examples. Qesh, I laugh. Qesh. Dëgjoj, I hear or I listen. Dëgjoj. Histori, story. Histori. Gjatë, during. Gjatë. Së bashku, together. Së bashku. Shaka, joke. Shaka. Fest, a party or a feast. Fest. Shpesh, often. Shpesh. Krijojmë, we create. Krijojmë. Mblidhemi, we gather.
Mblidhemi. And shijojmë. We enjoy. Literally, we taste. Shijojmë. And that's it for our verb of the day, qesh, to laugh. If you enjoyed this video, please hit the like button and subscribe if you still haven't. Please continue watching our verbs playlist. The more verbs you learn, the more sentences you can build, and the more fluent you can be in Albanian. But if you're still struggling and would like the help of a personal tutor in order to learn Albanian more efficiently and much faster, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. I will see you in our next video.